Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 25 Avril. Nou demar avek bann gran tit. Tanto dan bilten, dezormen okenn aplikan ki pe fer laplikasyon pour en morso later rezidansyel pou bezwen kapab prodwi en sonm minimum 1.2 milyon roupi konman enn bann kriter prensipal. Minister pour Later ek Lakaz i anons revizyon ki gouvernman in fer dan Home Savings Scheme. Modernizasyon laboratwar resers lanvironnman e lasyans kot Liniversite Sesel in finalize atraver en don 1 milyon roupi ki zot ti resevwar avek SeyCCAT. Touzour dan nouvel, gard lakot an kolaborasyon avek militer Franse, lezot partner dan domenn maritim, i partisip dan premye legzersis an ka deversman delwil dan lanmer Sesel. Proze zarden Komisyon de Losean Endyen, Roche Caiman, i ekspekte konplete byento. Nou aprezan swiv bann detay sa bilten. Dan son rankont ki ti dirize par Prezidan Wavel Ramkalawan yer, Konsey Minis in aprouv revizyon dan polisi alokasyon later rezidansyel ki in dir pou fer sa prosesis vin pli transparan e ekitab. Dan konferans lapres State House bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif in dir ki enn bann kriter prensipal se ki aplikan i bezwen annan en sonm 1.2 milyon roupi pour kapab kalifye pour later. Sa pa pou neseserman aplik pour bann dimoun ki deza annan serten langazman avek gouvernman pour zot ganny en morso later. Bann aplikan ki annan mwayen pour envestir lo bann later rezidansyel kot napa lenfrastriktir pou osi kapab antre lo later pour met sa bann lenfrastriktir. Bann aplikan pe osi ganny ankouraze pour al met zot laplikasyon azour avek sa nouvo polisi. Nou santi ozordi kot nou ete, nou devret annan en lanvironnman ki kler otour bann aplikasyon. E sa ki nou'n deside, se ki premyerman, tou dimoun ki ankor anvi kapab ganny en later pour fer son lakaz, i bezwen met son aplikasyon azour. Ki sa i vedir met azour? Ou vin kot later e ou dir zot pour dir ou ankor enterese dan ou aplikasyon, byensir pou annan dat ki ou ti premye fer ou aplikasyon. E answit, gouvernman pou met en kriter pour montre e demontre ou kapabilite pour finans en lakaz ziska 1.2 milyon roupi. Met en sonm ki kler. Akoz? Akoz dan lepase, ti napa en sonm. Apre ti met 850 000 roupi. Apre ti vin 1.2 milyon roupi. Apre ti dir, si ou pe konstri akote ou paran, kriter i 500 000 roupi. Alor nou santi, avek kou konstriksyon ki'n sanze avek letan, nou bezwen met en pri ki realis ozordi, e nou krwar 1.2 milyon roupi i en sonm ki ou kapab demontre ou kapab finans ziska sa kantite pour konstri en lakaz, e se sa kriter kler ki nou pou mete. Alor, apartir sa lannen, gouvernman retabli en lalis, met li azour, petet i a donn dimoun en dele letan pour vini, pour fer sir pour dir zot zwenn sa bann kriter, e answit fer sa polisi alokasyon baze lo la. So, tou dimoun ki pou lo sa lalis, ou pou ganny priyorite baze lo kan, depi kan ou pe espere, konbyen letan ou pe espere, e answit ou abilite finansyel pour pey en lakaz ziska 1.2 milyon. Dezyenmman, gouvernman i osi santi pour dir i annan serten morso later ki zot annan, me ki napa lenfrastriktir. Sa i vedir semen, drenaz, pour ariv kot sa bann later. E i posib ki annan serten dimoun ki kapab zwenn sa kou lo zot menm, zot pare pour zwenn serten konponan sa bann kou pour zot kapab ganny sa later. Alor, akoz pa fer en sitiasyon kot dan sa bann ka, lo en baz pilot, konman en proze, gouvernman i etabli en landrwa pour gete si sa i marse, e a dir sa bann dimoun ki pare pour devlop sa lenfrastriktir a zot kou, e gouvernman i a met sa a zot dispozisyon, me selman gouvernman a fer provizyon pour donn kouran, elektrisite ek sewerage. Selman zis sa morso semen ki petet li dan son bidze ozordi pa pe kapab fer, e alor i pa pe kapab devlop sa later, me si i annan dimoun ki enterese fer sa, sa osi ava vin en posibilite. E lot polisi ki gouvernman i santi, avek sa demann ki gran ozordi pour later, ki gouvernman i devret donn priyorite bann later pour bann bezwen rezidansyel. Olye, par egzanp, met lo lalis osi bann dimoun ki pe demann later pour rezon relizye, pour fer en konstriksyon, keksoz relizye. Gouvernman i santi pour dir sa i pa devret dan bann kriter, i devret plito pour later pour rezidansyel, akoz napa sifizaman later. Eski sa nouvo polisi alokasyon i aplik pour bann aplikan ki'n deza annan en serten langazman deza, par egzanp, bann ki ti lo lalis depi lontan, ki zot pe espere, selman petet gouvernman ti'n koz ek zot e ti'n aprouv zot 500 000 roupi, zot sonm pli ba, i aplik pour zot tou? Mon krwar sa ki pour gouvernman pou dir, sa ki'n deza fer en komitman avek. Sa, byensir, si in deza donn ou en laprouvasyon, ou deza ankour pour ganny en later, zot pa pou retourn lo la. Me pour bann ki pa ankor ganny laprouvasyon, senpleman gouvernman pou dir ek zot, remet zot laplikasyon azour, gard zot dat, zis montre ou abilite pour kapab finans ziska 1.2, e se sa ki pou fer ou priyorite monte. 15 parmi 35 fanmir ki ti pe reste obor stasyon elektrisite Baie Ste Anne, Praslin, i ekspekte bouz dan nouvo lakaz gouvernman pou konstri pour zot Marie-Jeanne Estate ki Baie Ste Anne menm. Sa i en lot desizyon ki Konsey Minis ti aprouve yer. Gouvernman pou envestir en sonm ziska 1 milyon roupi dan konstriksyon sak sa bann lakaz. Sa ki mon konpran, se ki ti annan plis ki 30 dimoun ki ti'n endike konmkwa zot anvi ganny bouze, sorti dan sa zone otour sa power station Baie Ste Anne. Me sa in varye apre en serten letan, akoz parey ou konnen, i annan louvraz ki'n ganny fer lo sa power station li menm, vibrasyon, lafimen, loder, etsetera, in redwir en kantite. E sa lalis ozordi in redwir. Mon konpran, i annan posibleman en 15 dimoun ki enterese pour zot sorti. Alor, polisi ki'n ganny aprouve, se ki pour bann dimoun ki deza annan zot propriyete, zot lakaz, zot later, dan sa zone demarkasyon, gouvernman pou ofer zot en later ek konstriksyon en lakaz ki pou vo ziska 1 milyon roupi, ki fer de sort ki zot a sorti dan zot lakaz kot zot ete, e zot bouz dan en lot lakaz ki'n fini konstri. An retour, zot rann sa propriyete ek sa lakaz kot zot ete avek gouvernman, parski gouvernman i donn en lot later ek en lot lakaz. Eski bann ki pe deplase, zot pe al dan en rezyon spesifik, dizon en bout dan Praslin ki zot pe al laba? Apre osi nou konnen ki i annan bann dimoun Praslin dan sa landrwa, zot ti pe esper konpansasyon. Mon konnen ki gouvernman ti fer serten peyman lannen pase. Eski peyman konpansasyon pour sa bann dimoun in fini oubyen i pe annan en lot faz pe vini? E sa bann dimoun zot ki pe deplase, ki pe al benefisye avek sa lakaz, sa propriyete ziska 1 milyon roupi ki ou'n dir gouvernman i pou pare pour envestir ladan pour zot, eski sa i vedir ki si ti annan lezot konpansasyon, sa lenvestisman deza i pou kouver zot konpansasyon, oubyen zot pou still benefisye avek lezot, kwa? Non, mon krwar sa desizyon ki'n ganny pran yer napa nanryen pour fer ek lezot konpansasyon. Sa ki nou pe dir, se zot posib zot pa anvi reste dan sa landrwa, zot anvi sorti, al dan en lot landrwa. Me lefe ki ou pe deplas en dimoun, ou bezwen kapab ofer li alternativ, parski i pe deplase akoz en rezon ki napa nanryen pour fer ek li. I annan pour fer avek en desizyon pour etabli en santral elektrik dan en landrwa. Alor, li ou bezwen ofer li. Sa dimoun ki'n fer li oblize deplase, ou bezwen ed li pour li deplase. Me sa kestyon konpansasyon i annan pour fer avek en lot rezon. Se lasante. Alor sa i reste. Si ou annan ou rezon lasante pour lakel zot pe donn ou en konpansasyon, sa i en lot size, i pa devret marye avek sa. Otan ki mon konnen i pa marye avek sennla. Sa ki gouvernman in deside se pour met later de kote Marie-Jeanne. Kot Marie-Jeanne, e se sa landrwa ki gouvernman pou rezerv en morso pour deplas, pour konstri nouvo lakaz pour sa bann dimoun. Ou'n mansyonn 15 dimoun, nou pe koz 15 household oubyen petet dan sa 15 i annan plizyer, i annan senk ki dan en sel lakaz, ki mannyer i vini? Nou pe koz 15 lakaz. Si i annan de trwa household ladan, nou pe get lakaz. Alor sa ki the head of the household, zot a fer zot laranzman, se nou, nou pou senpleman donn zot sa opsyon ki zot pe perdi, ki zot in deside zot pa anvi reste la. Alor nou, nou pe fer sa fasilite ki ler ou sorti, ou ganny lakle pour antre dan en lot landrwa san okenn lezot kou adisyonnel si ou antre dan en lot lakaz. E zisteman, la ou'n mansyonn household osi, fer mon realize, par egzanp, dan en lakaz ki annan diferan household, nou pe koz sa lakaz, tou dimoun dan sa lakaz i bouze, oubyen si kekfwa i annan en fanmir ki anvi ale, larestan i anvi reste, pa konmans koumsa. Nou, nou pe rod pran sa lakaz ek sa later pour PUC, tou dimoun ki la i sorti. Prezan, si zot tou zot ganny lagreman, zot pou antre dan sa nouvo lakaz ki'n ganny fer, sa i depan lo zot. Me selman nou, nou pe rod sa propriyete e tou dimoun i sorti ladan. In fini pare sa later, oubyen zot pe al demarke prezan la? Zot pe fer le neseser. Mon krwar zot in fini trouv landrwa, Marie-Jeanne, e zot pe fer le neseser prezan pour met sa bann lof devan bann dimoun. Konsey Minis in osi aprouv en lamannman dan Kod Penal ki pou fer ki hate speech i vin en lofans anba lalwa. Vis Prezidan Afif i dir ki sa kalite parol oubyen mesaz ki ensit laenn e ki vin dan diferan laform i deza en lofans anba serten lalwa Sesel. Penal Code i deza en lofans, i deza en lofans anba Cyber Crimes and Other Securities, Other Crimes Act, i deza en krim. Sa hate speech i annan pour fer avek kekfwa krwayans sa dimoun, son krwayans politik, son larelizyon, son oryantasyon seksyel, son laz, i kapab vye, i kapab zenn, son dezabilite petet ki li annan. E serten dimoun, zot fer serten latak lo serten dimoun pour sa bann rezon. Zot ganny motivasyon pour zot atake. E si kapab ganny demontre pour dir an plis ki sa, ou ti pe fer li pour sa bann rezon atraver sa ki ou'n dir oubyen aksyon ki ou'n pran, sa lofans pour ki ou pe ganny prosekite, i ganny agrave par lefe ki ou'n met sa hate speech e ou'n montre klerman pour dir ou pe fer li pour sa bann rezon. Alor se sa ki nou pe aprouve. Sa bann lofans i ganny agrave par lefe ki ou pe met hate speech ladan. Nou konnen ki bokou Seselwa, dan bann moman lakoler, dan bann bagar, i annan lensilt, i annan zoure, sa osi i pou tonm ladan. Lensilt ek zoure, etsetera, i oke si ou pa pe fer li, i pa oke. Me selman, an term lofans, i pou ganny konsidere anba Kod Penal ozordi konman en lofans. Ou'n zour en dimoun, ou'n maltret en dimoun, etsetera. Pa neseserman hate speech. I en aktivite ki ilegal, ou'n fer li dan lakoler, zidisyer i a deside ki zot pou fer lo la. Sa ki nou pe dir, se si sa lofans pou ganny agrave, si kapab montre pour dir sa bann aksyon ki en lofans in ganny fer pour bann lezot rezon ki parey mon'n liste. La i vin, e sirtou hate speech, i demontre pour dir ou'n fer sa akoz sa bann rezon, then sa lofans, par egzanp, ou'n bat en dimoun, i vin pli serye prezan. I ganny agrave par lefe ki ou'n met hate speech ladan, savedir ou'n fer li pour sa bann rezon. En bagar, i ariv en lager, en dimoun i ganny prosekite pour atak en lot. I annan en lofans. Me i vin pli grav sa lofans si ou'n fer li akoz sa bann lezot rezon. A private entity, a parastatal, or the government can sue someone for what they would define as hate speech. For example, as we know in Seychelles, people are very vocal on Facebook. So, for example, if I was to go on Facebook and there's a new policy, whoever, wherever department or MDA it may be, and I express my opinion, and my opinion is against what the policy is, can that then be held liable for hate speech? And then the court process is something else, but is that a possibility? Onetman, mon pa krwar pour dir si en dimoun i ale, in tann en polisi gouvernman in anonse, i al lo Facebook e kritik sa polisi, mwan mon pa konsider sa konman hate speech. I ou lopinyon. I kapab siporte, i kapab dir non, i pa siporte, me Me selman par kont, si dan pe mete, i dir sa boug i en boug ki lasosyete pa devret toler li. Sa CEO oubyen sa dimoun, i en dimoun ki fer mwan konnen kot ou pou war li, mon a bat li. Akoz i en boug ki pa kapab fer son louvraz. La ou pe vin lo en border kot en dimoun i kapab dir, be la ou pe fer en hate speech, fer dimoun pa kontan mwan personnelman. Dan bann ka koumsa, mon mazinen en ziz, ou met devan li, i a pas en zizman lo si kwa la ou ti pe ankouraz vyolans kont en dimoun. Me sinon, non, mon krwar kritik en gouvernman, kritik en lenstitisyon, napa nanryen mal. E anfet, ofet, nou devret ankouraz li dan en sosyete demokratik. Me i annan fason ki ou fer li. Ou fer li byen, ou eksprim ou lopinyon dan en fason kler, ki pa met, ou pa pe akiz personn personnelman, ou pa pe kraz en dimoun pour kree laenn, se sa hate. E ou fer li dan en fason normal. Mon krwar si nou tou nou viv dan en sosyete ki sivilize, nou kapab ekout kanmarad, nou kapab toler kanmarad, me le moman ki ariv dan en sitiasyon kot ou pe viz vyolans anver serten dimoun atraver laenn, se la ki bezwen annan serten kontrol. Eski in etabli ki bann lanmann oubyen santans ki pou al avek sa kalite lofans? Well, tou bann lofans anba Penal Code i deza annan en serten paramet ki'n ganny etabli pour zot. Alor, i pou zis swiv sa ki deza la dan Penal Code. Serten polisi ki annan pour fer avek Home Saving Scheme pe sanze. Sa polisi ki ti ganny entrodwi an 2010, i enn ki ankouraz dimoun ki anvi en later ek lakaz pour konmans met larzan dekote pour zot kapab ganny zot prop landrwa. E zot benefisye avek en lentere 4% tou le lannen lo sa lenvestisman. I annan anviron 3200 dimoun ki ankor pe esper en lakaz oubyen later, e ladan 1700 in fer laplikasyon pour lakaz sosyal. Home Saving Scheme, HSS, ti ganny etabli an 2010 konman en fason pour ankouraz dimoun konmans kontribye larzan anver konstriksyon zot lakaz. Dapre Sekreter Prensipal pour Lakaz, Jude Florentine, revizyon dan polisi Home Saving Scheme i adres bann defayans ki gouvernman in idantifye avek sa progranm. Nou war nesesite apre sa 14 an ki sa polisi in ganny lanse, setadir depi 2010, pour reviz en pe sa polisi. Akoz nou war pour dir dan serten landrwa nou bezwen klarifye serten keksoz, fer li en pe pli kler, e osi update sa polisi pour ki i vin en pe pli azour, e osi adres serten gap ki nou war dan sa polisi. Enn bann gap, par egzanp, ki vin antet la, se nou vwar pour dir i annan dimoun ki zot kontribisyon i vreman o, zot kantite kontribisyon ki zot in fer over the years. E la nou vwar pour dir sa bann dimoun zot pe benefisye avek en kou lentere 4%. E nou bezwen demann nou lekor si sa i fair, akoz nou pa pe servi sa scheme HSS konman en labank pour nou ganny lentere. So, i enn bann pwen ki nou'n adrese ladan. I annan ka osi kot bann dimoun i fer zot kontribisyon, me selman zot pa konsistan. Pour en bon pe letan, e ki zot fer, zot zis inflate sa lalis bann dimoun ki lo housing. E plizyer gaps ankor ki nou vwar i annan nesesite pour nou adres li. Par egzanp, nou vwar i annan bokou bann ka kot bann dimoun i vini, apre zot konmans kontribisyon, zot cancel zot polisi. E sa, i annan en kou administratif ki normalman HFC i bezwen bear. E sa pa'n ganny adres preske ditou. E revizyon ki annan dan polisi Home Saving Scheme i varye. I enkli sanzman dan kontribisyon ki dimoun pou fer tou le mwan ziska kriter ki pou ganny servi dan ka ki en dimoun i anvi ferm son kont. Enn bann sanzman enportan se ki nou pe dir bann aplikan pour lakaz, zot bezwen kontribye omwen 5% zot net income atraver dan sa sistenm HSS. Ok? E si nou pran legzanp en dimoun ki, par egzanp, pe ganny li anviron 10 000 roupi, apre ki taks ek pansyon, donk saler reste li 9 700 roupi, nou pe dir ki sa dimoun i bezwen fer en kontribisyon omwen 485 roupi par mwan, minimum. I kapab fer plis, byensir, selman sa minimum, ok? Avan nou pa ti egzize lo sa poursantaz 5%. E si mon pran legzanp en dimoun ki pe ganny 20 000 roupi ozordi, avek in tir taks ek pansyon, ki bann deduction obligatwar, sa dimoun i pou reste li en net salary apepre 16 700 roupi. So nou pe demann li, prezan, pour kontribye omwen 839 roupi dan son atraver son HSS. An plis ki sa, en lot keksoz enportan ki nou'n entrodwir dan Polisi, se ki nou'n vwar pour dir lakantite, bann serten sonm kontribisyon ki bann dimoun ti pe fer over the years, over long period of years, i pa pe vreman ede dan kouver kou sa lakaz. Donk, en keksoz, sanzman enportan ki nou'n fer, se ki nou'n dir, pour bann dimoun ki pe apply pour sa prodwi, a lavenir, as from bann lakaz ki konmans konstriksyon as from 2024, nou pe demann zot pour kontribye omwen 10% valer sa lakaz. OK? So, si nou pran pri lakaz average pour lannen 2023, par egzanp, nou war pour dir en lakaz de lasanm, i kout anviron 670 000 roupi, approximately. So, nou pe dir ki bann dimoun fodre zot kontribye omwen 67 000 roupi pour sa ki ekivalan a 10%, pour zot ganny konsidere for future allocations. Pour dan lepase, si ou pa ti kontribye lakaz pour 3 mwan konsekitif, ouswa pandan 6 mwan, ou mank sis peyman pandan en lannen, nou ti konsider ou konman inaktif. Me avek aprouvasyon sa nouvo Polisi la, ki nou'n dir, nou pou donn tou bann dimoun ki inaktif, ki dorman, ki pa'n fer okenn kontribisyon pandan dernyen 3 mwan, par egzanp, depi konmansman Zanvye ziska la, nou pe ekrir zot, nou pe donn zot en peryod 6 mwan pour zot konmans reaktive zot kont. Si zot pa respond, nou pou fermen zot kont. Nou pou refund zot zot larzan atraver, byensir, me san okenn lentere. Ozordi, bann ki fer aplikasyon later, ouswa bann lakaz self-finance, nou pa ti pe neseserman ankouraz zot pour zot konmans ouver HSS account. OK? E sa en keksoz ki nou pe fer de nouvo apartir sa lannen, pour nou ankouraz zot ki menm si ou pa rod ou finansman pour lakaz ouswa pour ou build condo, bann self-finance products, nou pe ankouraz ou pour ouver en HSS account, pour kapab annan, devlop sa kiltir, konmans fer savings, pour kapab ganny zot lakaz a lavenir. Konsernan bann dimoun ki pa kapab ariv sa poursantaz 10% valer sa lakaz, OK? Nou pa neseserman negliz zot. Zot pou ganny fer assessment, OK, by ASP, pour gete ki zot kondisyon vreman, e pour nou kapab fer sir nou pa pe demann tro bokou lo zot, e zot vreman pa kapab afford pour pey sa, pour fer sa kontribisyon. Legzanpsyon pour dimoun ki pa kapab fer son kontribisyon tou le mwan pou selman dan ka medikal e si en dimoun i perdi son travay. E sa interview ki Minister pour Later ek Lakaz in donnen lo sa size Home Savings Scheme pou pase dan progranm News Extra semenn prosenn. E taler 9 er lo SBC 2 pou annan News Extra e pou annan parmi bann size pou annan interview avek DRMD ek son bann partner konsernan bann lensidan soupsonnen gas, Minister Lasante lo son progranm vaksinasyon e osi lo sa proze pilot pour kontrol mous melon lo Praslin. Nou kontinyen avek nouvel. Parti Lalyans Nasyonal Sesel, SNAP, in sispann de son manm egzekitif. Sa i Sekreter Zeneral Godfroy Hermitte e Vis Chairman parti Cyril Lautee. Dan en let ki Prezidan parti Vincent Padayachy in anvoy kot Komisyon Eleksyon ki'n kopi SBC ladan, in dir ki zot sispansyon i anliny avek lartik 7, provizyon 7 zot Konstitisyon. Zis pour note, lartik 7 dan Konstitisyon SNAP i konsern dirizan parti e provizyon 7 i dir ki dirizan parti i kapab ganny retire dan son lofis a nenport moman par en konvansyon ekstraordiner pour pran sa desizyon. Sispansyon sa de manm in pran lefe le 24 Avril. Laboratwar Resers Lanvironnman e Lasyans kot Liniversite Sesel i pli pare pour akey bann serser, syantis e etidyan pour fer bann resers ou letid aprofondi dan diferan domenn tel ki lanvironnman, lamarin, parmi lezot. Sa in vin la ki zot in finaliz modernizasyon sa laboratwar atraver en don 1 milyon roupi ki zot ti resevwar avek SeyCCAT. Mariette Dean i enn parmi sa plizyer etidyan ki servi sa laboratwar. Madanm Dean pe fer letid bioplastik. Osi dan sa lasal, bann etidyan pe fer letid lo zensek, parmi lezot. Dan sa laboratwar, i aprezan annan bokou plis lekipman modern e plis lespas. Sa in posib gras a proze don ki SeyCCAT i ofer. Michel Pierre i kordinater Blue Grants. Sa proze i ti anba nou BGF 6, e ti pou finans en fully fledged laboratwar en laboratwar ki ti pou ganny servi par diferan stakeholders, en pti pe bann NGOs ki pe fer en pe resers, pour bann etidyan liniversite ki pe study en pti pe environmental science. E pour benefisye okenn lezot dimoun an deor osi ki anvi vin fer bann tes dan laboratwar, bann water test, diferan kalite tes ki sa laboratwar i kapab ofer. E pour nou, nou santi pour dir sa i align avek lobzektif SeyCCAT, se pour nou asiste bann dimoun ki pe fer resers, bann dimoun ki travay avek lamarin, pour zot kapab fasilite en pti pe bann tes ki zot bezwen fer pour ed zot dan zot travay ki zot pe fer. Bann stakeholders ki anvi fer bann tes laboratwar ki ti napa oparavan, kot nou ti bezwen anvoy bann tes enternasyonal dan bann laboratwar referan pour fer tes, me la nou ganny enn o nivo lokal. E SeyCCAT nou tre kontan pour nou asosye nou avek en tel achievement. I montre pour dir sa lenvestisman ki SeyCCAT pe met devan atraver BGF i enportan, e pe ed kominote Sesel, bann ansenyan, bann student e bann civil society organization, even bann biznes osi. Dokter Newt Gordon, ki responsab lasyans lanvironnman Liniversite Sesel, i dir ki sa proze pou permet bann endividi ki servi sa landrwa kapab fer bann tes de kalite. Our idea that we came up that we needed a space for analytical analysis, especially water quality. This stems from the work that we're doing with UNDP and GEF on the Ridge to Reef, but also for students to obtain proper training in some of the analytical methodologies. The laboratories were gifted to us from Ministry of Education, and since then we have been really active to really develop the infrastructure and make sure that it is suitable for research, but also for training, and that our students are job ready when they graduate. So we are supporting a lot of different research projects. We do nutrient analysis mainly, so we're looking at the nitrogen and phosphorus, so we can see if there's any kind of pollution coming in from the catchments and what the risk would be to the coastal environment. So that's our main focus. Sa proze ki SeyCCAT in finanse, in al pour en an e in kout 1 milyon roupi. Gard lakot, an kolaborasyon avek militer Franse, lezot partner dan domenn maritim, in partisip dan premye legzersis an ka i annan deversman delwil dan lanmer Sesel. Legzersis pe fer kot por baz gard lakot Ile Persévérance. Pour cela, on a trois experts qui sont venus de la base navale de Port des Galets de La Réunion, des experts dans le domaine de la lutte anti-pollution, qui sont venus délivrer une formation dans ce domaine. Cette formation alterne à la fois des aspects théoriques qui se sont déroulés en alternance dans la journée, avec des aspects pratiques comme l'exercice qui se déroule en ce moment. La formation se fait initialement à destination des gardes-côtes, parce que dans le cadre d'une pollution maritime, c'est eux qui disposent du matériel et qui le mettront en œuvre. Mais nous avons également étendu l'invitation à l'ensemble des membres des Seychelles Defence Forces, mais également aux autres autorités seychelloises qui seraient impliquées. Et pour cette semaine de formation, nous avons du personnel des pompiers et également de la Seychelles Port Authority qui se sont joints à la formation. Ce type de formation s'inscrit dans la coopération bilatérale entre la France et les Seychelles, sachant qu'on est convaincu que dans la région, tous les pays disposent de moyens qui sont relativement limités. La coopération régionale ne pourra passer que par des coopérations bilatérales fortes, de modifier l'interopérabilité, que chaque État se maîtrise bien son matériel et avec une assistance. Et au fur et à mesure, on va pouvoir construire la coopération régionale dans le domaine de la lutte anti-pollution. Bien évidemment, une ambition de la France, mais surtout des Seychelles dans ce domaine, sachant que les risques sont partagés par tous les pays de la région. On constate, on a eu le cas du Wakashio à Maurice il y a 3 ans déjà, et avec en ce moment la fermeture de la mer Rouge, on constate qu'il y a de plus en plus de bateaux importants qui transitent à proximité des Seychelles. Et on sait que le risque anti-pollution, en fait, il se prépare en amont. Donc également, une partie de la formation de cette semaine consistait à présenter les moyens que la France a mis en place, notamment ce qu'on appelle les équipes d'intervention embarquées, qui permettent en amont, dès lors qu'on identifie qu'un navire est en difficulté, en détresse, de pouvoir projeter des équipes à bord pour mesurer le risque et éventuellement les conséquences que ça peut avoir sur les îles. Proze Zardin Komisyon de Losean Endyen, COI, Roche Caiman, i ekspekte konplete komansman Zen. An se moman, sa proze i dan son dezyenm staz. Se Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte ki pe travay lo sa proze pour fer en landrwa ideal pour bann dimoun dan kominote kapab benefisye. Parey bokou dimoun i kapab remarke, kot zarden COI, i annan en ta later rouz ki'n mete dan sa landrwa. Sa i la pour ede konplet dezyenm faz sa proze ki ekspekte konplete komansman Zen. Me zot pe rankontre en pe defi avek kontrent letan. La, a sa staz ki la, zot pe met later pour zot anbeli sa landrwa. Dan lepase, sa landrwa la, kot nou ete, Roche Caiman, i ti en landrwa kot zot ti met bann keksoz salte. E nou pa kapab fouye. Prezan nou bezwen anmenn later pour plati li pour nou kapab anbeli. Sa proze i sipoze ekspekte konplete pa pli tar ki lafen Me oubyen komansman Zen. Selman, an vi ki annan bann konstrent ki nou pe fer fas avek, la a lenstan nou remarke ki letan in sanze e nou pe ganny en kantite lapli. I pe met retar dan sa louvraz akoz later i mouye. Travay lo sa proze ti konmanse an Oktob lannen pase, kot ti enkli bann louvraz netwayaz tel ki koup bann pye dibwa, eklersi landrwa e met bann baraz. Apre ki sa proze i konplete, manm piblik i kapab servi pour fer zot bann aktivite lwazir e detann. La, bann landrwa letan pou'n fer, ou pou kapab vini deservi li dan en fason rekreasyonnel, pour bann dimoun ki fer legzersis, ou kapab ganny en landrwa pour vin marse, bann ki fer yoga, zot pou kapab servi sa landrwa. E fitir, i osi annan bann estetik ki LWMA i pe mete. Akoz LWMA i pa zis mentenir sa landrwa, i al en pa pli lwen, kot i met bann fasilite osi pour bann dimoun. Parey ou konnen dimoun i kontan servi bann landrwa pour zot vin dezennen, pour zot vin refresi, pour zot vin relax. Parey ou pou bezwen met bin, ou pou bezwen met ban ki pou deservi zot. Sa i en pwen an plis ki lazans i fer pour sa bann landrwa. A en serten moman, pour redwir konzesyon trafik, bazar Roche Caiman ti pou bouz dan sa landrwa. Me gouvernman in reviz sa propozisyon. Plizyer lotel e restoran pe partisipe ofer en gou gastronomi franse dan zot letablisman pandan sa semenn ziska le 28 sa mwan. I fer 10 an depi ki sa aktivite Goût de France pe fer, me pa ti fer pour de trwa lannen akoz pandemi COVID-19. Detay lo sa semenn aktivite Goût de France ti donnen pandan en konferans lapres kot rezidans anbasader Lafrans, dan prezans de chef sorti Club Med, STA e osi propriyeter restoran Delplace. Serten bann restoran e lotel atraver pei pou pandan sa semenn prepar e vann plizyer pla e labwason franse dan zot letablisman. Serten i deza pe ofer bann tel leksperyans gastronomi zot kliyan. Me serten i profit sa semenn dedye e apele Goût de France. En aktivite ki retras e met an valer bann bon manze, labwason tradisyonnel, tipik sorti dan plizyer parti Lafrans. Aktivite in konmans depi le 22 e pou ale ziska 28 sa mwan. Se anbasader Franse Sesel, Olivia Berkeley-Christmann, ki'n ofisyelman lans sa aktivite kot son rezidans dan prezans serten chef e osi propriyeter restoran e osi byen ki medya. Ce sont les restaurants, mais ce sont aussi des cafés ou des commerces alimentaires qui sont invités à participer à cette opération en composant un menu à la française, un menu Goût de France, ou en créant un événement qui va valoriser la qualité des produits français et aussi la destination France. Je disais, le thème privilégié cette année, mais qui n'est pas imposée, j'aimerais le dire avec, là aussi, tous les chefs restaurateurs qui sont autour de moi ce matin et tous ceux qui y participent. Donc c'est une opération 2024 où nous privilégions la gastronomie et le sport, puisque bien sûr nous avons les Jeux Olympiques 2024 en ligne de mire. Nous sommes maintenant à moins de 100 jours. Donc voilà, c'est une occasion de les valoriser. Et les Jeux Olympiques, donc, qui commenceront le 26 juillet à Paris avec le lancement. Et ensuite, nous avons la deuxième étape aussi, fin août, comme vous savez, des Jeux paralympiques. Et cette idée de ce thème cette année, c'est surtout, c'est de faire la part belle à l'alimentation ou à la gastronomie responsable, à l'engagement aussi des chefs, de l'ensemble des acteurs de cette chaîne gastronomique, et aussi pour la préservation de la planète. Propriyeter restoran Delplace, Pierre Delplace, i dir son restoran i touzour partisip dan en tel aktivite ki i dekrir konman eksepsyonnel e enteresan. L'apéro en France, c'est l'apéro à la française, c'est une tradition française. C'est quand vous arrivez chez quelqu'un, vous êtes invité chez quelqu'un, vous arrivez, la première chose qu'on fait, c'est l'apéro. Et l'apéro, c'est une découverte déjà de la France. C'est une découverte de la France à travers les boissons. Alors là, j'ai trois boissons typiques. C'est un vin sparkling, un champagne, un kir, qui est du vin blanc associé à une crème de cassis, et le Ricard. Alors le Ricard, c'est une boisson qui se boit dans le sud de la France, mais c'est une boisson typique. Et à ça, j'ai associé un petit plateau avec des petites amuse-bouches à manger. Il y aura du saucisson, de la tapenade, des olives, du magret fumé, toutes les petites choses. Ça, c'est la première chose, c'est l'apéro. Après, il y aura quatre choix d'entrée, quatre choix de plats et quatre choix de dessert. Je ne vais pas vous parler de tous les plats et vous donner toutes les recettes. Par exemple, pour l'entrée, je fais la quiche lorraine. Quiche lorraine est un plat typique en France, qui est toujours dans le choix des plats préférés des Français. Ça vient justement de l'Est, une quiche lorraine. Ah, c'est un exemple. J'ai les moules marinières aussi. Après, en plat, j'ai fait un plat, c'est le plat, c'est la recette de ma maman que j'ai donnée au chef. C'est un bœuf bourguignon. Bœuf bourguignon, c'est vraiment typique français, c'est typique du centre, mais qu'on mange dans tous les bistrots parisiens. Alors, c'est du bœuf qui est mariné avec du vin qui est cuit pendant des heures et des heures et des heures. Et en dessert, pour vous donner un petit aperçu, un baba au rhum, tout simplement, flambé, ou une profiterole au chocolat qu'on flambe. Et tout ça associé avec un choix de vins français, typiquement français, qui sont de toutes les régions de France, avec un rapport qualité-prix qui est assez excellent. J'ai fait, si vous voulez, les entrées, c'est 290, le plat est 490, le dessert 200. Ce qu'il y a, c'est que vous pouvez prendre comme ça et avoir un aperçu un petit peu de la France, soit sur un plat, soit sur une entrée, soit sur un dessert. Ok, nous, on n'a pas de menu précis, donc on va créer un événement vraiment à la française pour mettre en avant ce goût de France, ok ? Le plat principal de ce jour, ok, sera le bourgeois, retravaillé avec une émulsion de petits pois frais, pas surgelés, ok, travaillé aussi avec des chips de banane plantain, une émulsion et pour amener un petit côté local, quelques petites épices pour relever le tout, bien sûr, pour faire rappeler qu'on est quand même aux Seychelles. Ok ? Maintenant, le Club Med, on ramène le savoir à la française partout. On a déjà l'apéro, ok, qui fait partie du patrimoine du Club Med, où c'est un moment de convivialité. Vous avez le buffet, où on a quand même entre 20 et 25 références de fromage à la française, la charcuterie à la française, qu'on va vraiment mettre en avant cette semaine-là, ok, pour ramener, pour faire honneur au goût de France. Nou ti kapab gout plizyer pti manzay oriziner Lafrans, me avek en gou kreol. Se bann etidyan Lakademi Tourizm, anba direksyon Chef Ryan Marie, ki ti'n prepar sa bann pla. E pour nou, pour form par dan sa levennman, nou vreman grateful, nou vreman kontan pour pran par. So, pour nou, nou pou pran bann klasik parey terrine, repas lo bann vye kiltir ki nou annan. Parey nou asi karang, ki en menm refleksyon sa pla. So, nou pou enfiz bann gou parey sitronnel, kannel, safran lokal, bann zengredyan ki pou montre nou sa kreolite, anmenmtan sa teknik franse. So, nou pe hope ki sa i ava fer zot kontan, e osi pour nou osi bring anmenn nou kiltir pli devan an servan sa levennman. Bann pei partou atraver lemonn pe ganny ankouraze pour met ankor plis lanfaz lo zot lakonplisman dan domenn inovasyon e kreativite. Lokazyon se Lazournen Propriyete Entelektyel ozordi. Tenm pour sa lannen i Propriyete Entelektyel e Lobzektif Devlopman Dirab, konstri en lavenir komen, pardon, avek inovasyon e kreativite. Komite Nasyonal lo Propriyete Entelektyel in dir ki sa tenm i met azour inovasyon e kreativite konman sa de eleman ki tras semen pour en lavenir prospere dan lape e progresyon dirab. De son kote, Minis pour Finans, Plan Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, in dir ki sa lazournen i met ankor plis lanfaz lo rol enportan ki kreativite entelektyel e inovasyon dan demars pour en lavenir dirab. Minis Hassan i note ki dan lemonn konmela ranpli avek defi, inovasyon e kreativite i konman en lalimyer lespwar. E Sesel i antyerman angaze pour akonpli bann lobzektif devlopman dirab 2030. Minis Hassan i fer remarke ki Sesel i en pti nasyon ki fer fas avek bokou defi. Par egzanp, bann kalamite natirel. Me se atraver bon litilizasyon propriyete entelektyel e teknolozi ki nou vwar semen ver rezilyans e lakrwasman. Pas en sware agreab e bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm. Bonswar.